الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ga daxandun konun cu kuɲi, o di xanta, o di mama, o di jura. O duwida, o da duwawu mundiya, o da xeerin nata ida. O da mundu Allah maxa subhanahu wa ta'ala, o xibaru ayinini wondi. Wuyunu ku ayini futu, fi xoto benu go kamma, ayini bogo kamma. Ga kiɲe sere benu o di i ga fati ga daga laxara. O da ɲaga yella gani nema, ti hormandi barake. Lenki alahadi mina xason tummu. Hijiriyanga 1444. Almuwafiq, a ga gemu juwan xason tummu. 9 mois, le 9, 6 mois, 2019. A gemu ke ɲa yi, o ga Tambacounda noxondi Sénégal. O ga taxu ke suyonu 10 jaabinden kamma, lenki xallu 20 fe 10wa. Ale hala moxo no, o kotu 10wa jaaben jahana. Iyo, folomanin ne an pasu xa huwa. Ke suyonu 10, o taxu kuɲa jaabinden kamma lenki ti Allah demanden da duŋeye. O harmarenme Allah nta haran kitte ke wutunandu kosi ma Allah gana duŋe. Allah nta ɲaxen wutuna fo fayi ma Allah gana duŋe. Allah nta simmene fofo yi ma Allah, Allah nta fofo ɲana ma Allah gana duŋe. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Allah mera ke a dal Qur'ana ke noxo. Nandi harmarenme maxa ti ŋa ke fo fulana ɲana xombane, an ga ma ti insha Allah. Ke suyunu ku 10 jaabinden kane ga fofana be konno. O waxi ke doremme, Docteur Umaru Gumane, hafidahullahu wa ra'ahu, Docteur Gumane. Munaqasha nga maxa ke xaso be gundo gari munaqasha. Xaranmoxonu nga daga na contrôle, kudo ani kitaben duwa. I na docteur nka hitu ŋutu i na kinay. Ke xaso be gundo gadi. Juwan xaso ke. Munguru detti key. Na axi ke su ɲaga, sitti ke da mancu ɲaga. Malla na sabatindi, examen ke kota, malla na gaɲandi. Ani shahadan kita fi darajatil ulya. Iyana kunkun toxo nundu keta. I ga tu nanti shahada numéro be forantenni. Malla na taqi waxi ke, ado demandana ke, ado o tokotoro ke, ado yelli Allah gana ummatonu nahata tuwaxunga. Talibo benu ga hallay examen ngi kane. Yelli xa gani hijibun timmandi examen kotani gaɲandina ummatonu nahambogan. Benu ga français ɲaxaranga i do baki ngame baki murano. Da Allah ɲaga jalla wa ala ayni gaɲandini bakin kita. Benu ga mecce mundiye ɲoda Allah ɲaga ya Allah yelli gana mecci forante kitani na ha. Ti Allah hormanda barake. Yo, Docteur Umar Gumane ngeda simma a xaranmoxonu ku. Awa, masha Allah, la quwwata illa billah. Wati Docteur Gumane a xaranmoxonu ku. Xori kuma tarde kenni de. A gura sebe docteur ngene nan duguta. Sebe docteur nga sanki duna tonko mun naxati. In kusa jondi a karama, ina kinayi. Ke gaɲe, ke gaɲe o. Adi shahadan kita dalla. Adi shahadan kita dalla. Axa keta problème ntay. Bo, i tartibi moxo ɲani. Madrasan kudo jami'an ku moxo ɲani ke. Xarlemma, an billa ga bakka. Xaranmoxonu kuna an liti o tawe kembe nga i ntoxora xarle Madina. Ina examen ɲaana barnanga, examen xote, kini an ga na ke mugu na di talibe, munaqasa nga kane. Golle nta xoto ke. Nge mi ga maxa tawe keri, N ba toxo muku kundu wa ta, n ta tu. Yo, Alla ga na ne wondi. Ho be ga no ga ti Sheikh kinda Alla, i to ko toran kita. O wa tu nan dalla wallahi me sere go i na munaqasha. A na i na ti a perdi, a mi shahadan kita. A ra wa ɲaana ken ɲa n tuyinta sere ke be ga di shahadan kita. Ku shahadan xibaru do, ku examen xibaru, ku munaqashan xibaru, ku kun toxo war jaxe ŋali halan moxo ɲa, a ro tuwaxun ta me da kille. A xa ra wa munaqashan dabarini, yanke na perdi an kahiti, ke ni kahitin kita, a ra wa ɲaana a yan xota ŋa tuwaxu wa. A komi kahiti ke nan kite, a yalli ŋo da, a ya nan ne mana gollun kitana, an xaranŋen titi rimbangene ke ɲani, benu ga hari bagi murunu, ba mi ti baki ɲama bagi yani ndatu. Alla walla école in xaranmoxo an paga perdi irgi baki ŋa ma kita. Yogo da kita na yi an nan du indai. Bon, hillandi be tara ngara ko nan da o ku dallo do doro shahadan kine nan dalla, o ra kunda de mi. Wa thani, hillandi be gani gadi, masha Allah, wa thani, o ga hillandi be konno. Axi yogo a ti, o ga da su kembere waga, ke dara su danginde, mina ga so ke matu mana ga to ɲani ma, o ga da su kembere wa, i ga ra terinka, i wuwa, giri. Bawo nduwawu ke i ga da hayi ke layin kolla, mayin kolla. A na go ma silami su wa toxono ŋa ma dumana. Ma hammire i su wa toxono silami baju ŋa yi. Ŋa ma ko. Dunan pi laxaran pi. Jikken po xore ɲani ke maxa nan tindan kundu wanŋu Alla ni jabinu ummotono kuya. Al jawabu na tanda jabi, jazakallahu khairan, Alla ga nan baraji khairiya. Alla ga na ko salla ken ya Rabbi, ay na duwan ku jabo da ga suwe lew. O ga ni ken moxo bane ya. Jikke ɲano maxa fo xore mene. Nandi Alla banne ke, nana muku bambarnu ŋa mansa tala. O ga da kubeni duwa kundu, nan dani jabiniya. Jikki xote ɲano maxa Alla yire, nan doran ku duwanŋu be wi konno gatta xay ani jabiniya. Ho be ga da jikke kere ga na xoton no maxa, o ga la hi sakka yi nandi Alla na ku jabiniya. Misilimo ɲano yi, misilimo ɲana xa kunŋa. Hadise ɲance bati nanti silami ga na duwa i funu silamin da i ga nta me kamma, Alla wa jabini. Malaika ɲantini amina, ay na me ɲaŋanda. Hillandi be ga da jikken xotondo maxa nanti Alla. Ku duwanŋu wa ni jabini, kawnuna lam nad'u bi haramin wala bi mustahilin. O ma Alla ɲaga harame, o ma ɲaga kebe haqqile la, kebe ra ga nta ɲana. O da ɲaga hoyi, halale ɲani, haqqile, a na yi a ra wa ɲana haqqilen di, an ga tu Alla ken da korno hoho ɲana. Xabari hini yogonu wali, sere maxa ɲaga kunŋa an da kun dabarni, xo an nan ti wacca Alla nda ɲaga an ni mbirandi abada, nda maxa kara, nda toxo birandi abada. A ra wa da xa bara nda ɲana, xari be nda mawo. An ga ni Alla ɲaga da ɲaga hinu benu, an ga tu nanti, i da warno haqqilen ŋa, nanti Alla nda ɲaga Alla, an ni xa ɲa annabi ɲimme, ke duwan da me Cheikh, Alla ku jabini ba. Kuni mustahilu ɲa. O ma ɲaga ti harami, o ma ɲaga sumpugute, o ma ɲaga hobira ga nta ɲana. Wa thalithan, jikki sikkandi be go maxa, nan do dan ku duwanŋu, insha Allah, thumma insha Allah, i jabini, kasratu ta'minikum ala du'aina. O ga na duwa hoho ga na tini ga xasu ga tini amina. Ke jama be haqqe a ko tanga da ko. Ke su ga na ti amina. Alla ga ma ho jabi a wa ho. A ro yani ngebe mi ha ko no kunu. A han min dinge mi xallage. Yugunu ay tini amina ga kundi. An marantoyi, an tenkuntoyi, an jikkuntoyi, a wa kanna Alla i nan xotoyi. A ra wa ɲana yaxarundi, a ra wa ɲana igundi. A ra wa ɲana limundi, a ra wa ɲana xirisundi. Xe ke su ga tini amina. Sere ga na ti amina, an xa haga duwa. Jikki xote ŋi maxa nan di kisi do ga na duwa wo be rondi. Alla barakendo, Alla hormande, insha Allah, a jabini. Wa rabi'a, jikki naxatandi be gi maxa nan di, duwa ŋu be no gi kunnu kundu i jabini ya. يعلم الله أنها من قلوبنا خالصة. Ko Alla ga tunanto wa duwawu su konno katta ga yere, a gillo sondomme ke fonno go ɲa katta ga. Xalasiye kamma ke, ke ga na jikki xoore. Njikke nga yi nanti Alla duwan ko a na jaabine. Wa khamisa, sabu karagandi be ga ra jikke la ga na xorondi maxa. Nan to ga na duwa ga da ke sitiri Alla hormanda barake, insha Allah. A na jaabiniya, ken ɲa ga ni, دعونا ربا وإلها كريما جوادا. O da kamane ya xiri, o da bati kamane ya xiri, fonnan cire ɲa ni, a yan na mugu de, kaman cire ɲa ni, ay me anti o ni ɲaaga ino, ay me anti o ni ɲaaga, o ni xiri, ino du wangu ɲaaga. Kamane be ga ti xadin xiri na ga jaabi. Tampinero ho ujune sere su ga na ken xiri. Do haju bane mbatte ŋa ndo Alla na ga. Jikken to maxa yere. Nan ta wa jaabini. Na jaabini, insha Allah. Alla ni honnan jeyan ɲa Cheikh. Alla men to ni ɲaaga Qur'ana na ken konanda. يقول تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Baqara ya akhi. وقال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله، لا إله إلا الله، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. O jikke ŋa Alla kamma jalla wa ala. O jikke ŋa Alla kamma Cheikh. O tuge Alla kamma, o sembe Alla ye. Ay no da ga duwanŋu ɲaabe, no da ga hajunu ɲaara. Yo أتاكم إخوتي مني دعاء. Anda Abu Amir wa muwa. أتاكم إخوتي مني دعاء. لا إله إلا الله. أتاكم إخوتي مني دعاء، دعاء العيد يبعثه نداء. إلهي إن فيك لنا رجاء عظيم لن يكون له رخاء. ومغفرة الذنوب والارتقاء إلى أن نستقيم كما تشاء. ومغفرة الذنوب والارتقاء إلى أن نستقيم كما تشاء. وأن لا ينزل فينا بلاء. أيوة، وأن لا ينزل فينا بلاء فتنقطع المحبة والإخاء. لا قوة إلا بالله. إليك إلهنا رفع الدعاء وتنتظر النتيجة والجزاء. يا أبو أمير أمانيا. وهذا الشعر أوله دعاء. بالله والله أنتم أبو أمير. وهذا الشعر أوله دعاء. الله جل وعلا. وهذا الشعر أوله دعاء وآخره وأوله سواء. بحور الشعر وافرها جميل مفاعلة مفاعلة فعول. السؤال الأول. Tini ana be ga sa ko ma yere. A ti de ma mu kuwayi fatawa no kuji nanti sere be. Sunkasun callen ga na ri minna mude moye ga nta maxa ga bagandini. Nanti a hara ga madu hore sena bagandi xa ga na ri newoyen kita su. Anta xenna maxa i fo a na tuga. O yi koni ke ɲa fahamunu. Axa, Qur'ana xa ti, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Alla ti nta ho likki, inta sariya walla kome kamma a ra ga nta kibe da. Sunkasun callen kiɲe minna mudun baganden kiɲe moyen ta ke maxa. A ga na ri moyen kita mani fono ga tini a na tuga, aljawab. Jaabe ngeni hobe andan ke kesi, o na ta na'am. قد أسقط عنه الشرع. Sariyan na xino ni bakka maxa nan ta maxa tuga. Bawo a ma ti forcé a na mundu a na wutu tammoyi hara ga nta maxa, il faut ku sallen kotan da maxa dangi, fara ga nda ga na ɲaage ya, fara ga nda ga na sumundi ya, a dalli, sariyan ma ke kanda. A ti yamba maxa. A ga na kita dimma kebe kita a na tuga. Sariyan da hinne wondi de. An ken baga da aya kebe ko gundu sasa nanti Allah ti i nta kome ŋa jibindini, ho ŋa jibindini kome kamma a ga nta ra ga kebe da. Hari bi o hinna ken ŋa ya kamma mene. Amma bamu. A ga ma ɲamarindi hoyi kebe a ra ga nta da. A ga nti ya salle ke kota forcé. A ni heron xaray fo kona muddum bagandiya, yere wi. Moxo siri an na ta awa xo, awa xo, a toxon xali de, sariya nda hora kamma, kebe a ra ga nta da. Xa sariyan di ay, sallen kota ŋa na ri ho ga nta maxa yampa maxa, xa bari an ga na ra kita bagandi, bien sûr. Parce que miskinun pakke ɲa ni. O munguno i bane question ko kane. A ga yaxare ko kinen ŋa terran ŋa. A ti sino 15 wa ma sino 18 wa. I gi kina halle. A mari. A haga yaxino ŋa, a ken baga yaxino. A ga jamane kebe, a haga yaxino. Yo, jamane ke ngiru mbugo le, an ga ra ke ke mbugu sino 15, 18. Ken ba ɲina maxa tawun tawun. I ya ni farun ŋa ke babu di, i ga nta hinnene hadamaxun ŋa. Farancinu siren ŋa na sino 10 ɲa, 10 do ho. An na hankon daga ra ŋa la. Angale tubabu nta hinnene. Faransa tubabu ɲa n binneni ya. Angleterre xa hay ke moxo bane ya de. Awa i ga ne katin xa kinna ŋa ndiri Angale tubabu no ku. I na xawin kinna ŋa. An dalle munda ɲa kunju wu. I ku ko ho i da ɲana honne. A ga yaxare ko du wala. Allah ga na hinu no nanda. Ya Allah. Wala kume nu yabi nan dalla. Nanti kume ga na yaxaren kamma. Maxa ŋuyu ŋa ra ga bonnoro ke hi bane batten ŋa. Nta tukuno mane mancoro ɲanda mbara, mancoro ɲambara na ɲaxum bagandi ba. Sino 15, sino 18. Sere ŋa na ken ta ko yigo mballe. An ŋuyu nta xande managa. An bagata ke ɲaxi dono. A ken ba ilen jarene. O wadu wanganda Allah ga na ɲaxanjin curo nan butumo. Xa ku hinnan bu, a ga yimme ana ku uccen dalla nene. Allah wato nta ke konno ti yaxu bagande. Ay, ma'aja Allah, wala Allah daga arno tanga, na hinu ko i ga yaxunu bagandi. Ko an ta taxunu xa seren bire nga perdinanga. O ga nta nga lakiri, a ɲi mena ke fa. A ga ti masaha. Dogotoronu, i ga naro, i ga naro, i ga naro foron noxondi. I sare kam, i sare kama a ga bakka. Dogotoronu nda sagandi, amma ke wala. Dogotoronu nda ko nanti kinalli, mi ga, mi na katin jahana kiniya. Sere maxa tan nan taxo ku karanga anga ke. Kere wa ɲini me anda garini, a ga na, a ra wa ɲini me a ga na har kati gira a ga na, a ga ber xasu bane ya. A na ile ke, a ra wa ɲini me a ga na, a ra kusati, iyam bam maxa du bane. Walla ke ɲi sigirai, a ɲi me a na mbe ron karanga. An na ko an ŋollu ne, i na yaxun bogan kamma, i duna yigo nga be ɲaani. Sere maxa perdi wuyum manga do, i gu bane kotti batte. Wa su'alu thani, keso hillani be ga yere. Sami'ati, a ti i da mugu nan di yaxaren ga na sadaxindi. I da mugu nan di yaxaren ga na sadaxan bagandi, na kini miskinun ŋa. A na ni, a kina tuwaxun day, a kina duŋeyen day, annaha la thawaba laha fiha. Nanti barajen da yaxare ke maxa, ken ca daga di. A ga na ni ke gari yaxare be, i me a ni luwayen tugana. I me an ci kibire mu man juwe lew. I ga ti wa sadaxan bagani, i xusa ke mugu nan dangana sadaxan baga nan ma saran kinai. Barajen danda. Ke digame sahante ɲani ba walla sahante yete. Al jawab. Jabe ngani hobe an kanan ke kesi o kamonati al aslu. أن الإنسان له حرية والتصرف فيما يملكه لا فيما يملك غيره. Hadamarenme, horaxu ɲana maxa ɲimme xalle. Ho ho gana ɲimme xalle, an xalisinu, horaxu ɲana maxa i di, an ɲaɲi nono lora be ga linganda maxa ɲa harame kille ita. A daga yaxaren dan cadaxindi bakkina burenŋa hari kinen dunŋaye gandey. لأن المال مالها. Bo nabure kina ya nabure. اللهم إلا أن هناك بعض الملاحظات. Lasirin genni ke ay de, a daga yaxaren nan cadaxindi bakkan nabure, haranga ma sarankine, haranki na tuwaxu gandey, haraga ma duŋe, mata am ka batan dan kina xalle ŋutu. An dan dan ɲimme a nabure ŋutu na sadaxi, nanti forose manganda ko nan kina da, Walla n ga ma ko nan kina dangani ko barajen danda, ken digame wo tagayen. Xa ga nta hinu wano, on xa wa na ken korosi, yaxaren billa ga sadaxindini, a na i kinen dunŋe ga nta hinu wano, an xa wa na kun korosi, kumpinu ni kanxa. إن كان الزوج يحتاج إليها فالأفضل أن تتصدق بها عليه، لحديث زينب امرأة بن مسعود رضي الله عنهما في الصحيح. A ga na yaxare ke kina fuqare ɲa ga ni a hajun ga sadaxa ke yi. Kusa kinan kinayi. An billa ga daga na kini wande ŋa. Bun Mas'udi kagu ɲaxaren daga sigi annabi xojalla ke kota yego. Sallallahu alayhi wa sallam. Nanti Bilali da daga annabi tirindi ti keso yego hayi maxa. Xa maxi toxon ka dangani de. Tawa telle ba yaxaren na jakkanun kini, sadaxan kini kinay. Bilali ri kata annabi, sallallahu alayhi wa sallam. A ti annabi, yaxare go an hay sikki xojalla xengare. Nanti lantirindi, a wa telle ba yaxaren na sadaxan kini, annabi jaabi kan yaxaren a toxo. A ti Zainab. A ti Madina hakkanni Zainabun toxo ɲa. Kan Zainabu baneni. A ti Bun Mas'udi kagu ɲaxare. A wa ti daga nan tarangani a ga na ken dabari su baraju hille a na da. A na sadaxan barajen kita, a na sumbu sonne barajen kita. A ga na nga tunan dan kina kitten da hallen ɲanke. An kina fallen toxonta imbin kumaŋa. A ho sinan billa ga daga na kini wandunŋa, a kinan kine. Wa aidan, xibaare be tana ga no yaxaren ga n xawa na korosi, an billa ga sadaxindini. Sere tana ɲan kina ga no. An kina hara ga na ni fuqare heti. Hara ga na ni fuqare heti, a ga xawa jakkara ga na. Xa ga nta bire lixinten ŋa yi honne. Ama haram paro, an nan sadaxa ŋutu, an nan daga kini wandu, an na ken toxo pittendi. An da ken moxo warde, a na hasidaxu ɲa sabunu xa naxa. A na xonnaxu ɲa sabunu xa naxa. Surtout a ga na ni xa ga Europe walla Amérique, a ga na, a ya ga dan denge Amérique, a ya ga dan denge downtown walla Faransi, an na xonnaxu landa naxa de. An na famu. Mulahaja tana be ga no, a daga yigon ni yaqqen kaba yaxaren ga na ti wa sadaxindini, i na burun ŋutu i wi sadaxini, a na bure ke taxandi sikkandi, a ga na hunay su, shariyantiniya, a daga yigon na yaxare ke kaba nan da maxa da. A daga na buruku, a ga na yi masala an kina ga na ɲi, kesun ta kamma, bitten ta kamma, fuqaraxun da, haybane, a kitten ŋa, ho yanqini a hallen ŋa he. A halle muronta galasinŋa, a daga nan na buru ŋutu an ni sadaxi, xa hari ken ɲa, sariyanti yaxare, an na buren taxandi sikkandi, an ta telle an ga hunono ken ŋa nan, an ta telle an nan danga ho sadaxini a ga puru an na buren taxandi sikkandi. An ga na ken dabar duruwa ŋa n kina maxa, a nan kabananti inde. Qallu Jabir rahimahullah, wa ala zawjati. Hijrun baban na daga hay. Kabanden ŋa yaxaren ke yaqqen kamma li zawjiha. Kinen da, a daga yaqqen, a daga yigon ni yaqqen kaba maxa sadaxindi. Walaw abada, hari kine ken da ɲi komeɲe. Fi tabarru'in, a ga na ti wa sadaxa mulle dabarni zada ala thuluthiha. A ga n puno yaxare ken na buren taxandi sikkandi, a daga na kaba. Ke su ka ho siren da a saray. A ga na haju ga de sambagati an da luwayon tugana. Man na ga an da luwayon tugana, a koriya ba. Fo an da maxa ba. A ga na koriya fo an da maxa kor luwayon tugana. A ho siren peti xare, an ke na jakkanon kini soro tananowa, an cadaxanon kini soro tananowa, a ken do tambonu ŋa terene. Wa su'alu thalith. Ke su sikkandi be gi maxa yere. Ishtara huwa wa ishtara zawjuhu, kedaki, zawjuha. A ti kinan, i kina di ma di a xinnan kayna teren xobo Afrique yere. Yaxare ken da simana France ba ɲa ro kinen ga dono. I kina a da ɲi jonŋarun ŋa a di habanda ko nanti wa teren xobono dome, wa di kalligo. Ay le ken ŋorini a di ma di a xinna xobo depuis 3 mois, ça fait xasu sikki lenki. I ga ra tere ke xobo, a ma ho ho koni ke. Xadi ke go buti ke ya le 1er jusqu'à le 31, a buti ya. Bon, ke moxo xa nan xaba, si yaxare di kina ga moxo, wen ke na tere xobo. Amma ho ho koni ke da mi ga mo kusoro ɲayi. Xadi an di haba ɲi ga da ko nan di xa na kahi xa na teren xobo. An ɲi le ke mbolono. An da ma da ngida da an ga xinna xobo. Al jawab. Jaabe ga ɲi ho be an xa da n ke tirindinde, فلنهتم أولا بعلاج غضبه منك. N giri simma tere ho be ke, o na ke ŋara. An o na ke ŋara halle hina. O n cigi do a ga buttanŋa, o n katu ke ɲa jarana. A buttanŋa, pourquoi a ga buttanŋa? O na butte ke sabuntu, o na saharentu. Amma nan ta da ŋiɲen kubo, a di ma a di a ginna ŋiɲen kubo. Basunte ke. L'essentiel ŋa ni ke be i ta an baga da tu an tuwaaxu lay. Bo ke digame su hay kan na kalle ke ya. Ngi na beran xobo, a ma sarinŋa, a ga na kara, na maxa daga perdi xendi. Ɲaxen na beran xobo, nduwaaxu nday, a ga na kara, a na yoga xorti me kallu ɲa, haro raxen ŋa ma ko. Boni ke Allah sirene. Allahu akbar. Annabamu de, a ga ɲa hohoy keta an tuwaaxu lay sasa nan di tere ŋa maxa. A ɲi me alhamdulillah. A da n baba ga ɲi ga da ko a ga yilla n baba xalle ke toxono, a da n ke ŋolle turi nan gemu, a da n ke ŋolle gemu wa mene nan cage nan gemu, nan cage nan gemu. Sere do i kallu maxa kay ku hinda buri. Naburen fitinan garawunte, kal naburen fitinan xore, kalla xoroman xore. An da n kallu ga na kahi nan di ga na beran xobo, walla ga na kante, ga na wara luwayen ŋa, a ma xura. Naburen ke n ga ro gollen di ta, fitina lawarni, haqqa di su seren da. A xa kalla xun boro man nan xo. N ke ke ma ke n ga ri duran ba su suwai. Gella ga na a ga ma illa ko nan baba da ma kende, xo a ga na a da ko, a illa bayi, a maxa moxo su ko na da. A ɲi moxon ken ko na da. An ken xa be ga n tonŋu ɲa na maxa ken kara. I go di yaqqe. An kiine ga na ho dabari, ho be ga xo ka xo be, tere xo be, an xa wa tu a hunna lay, awa n da teren xobo de, n do baba do n gida, o yan kahi. N bay ke be konno, here n da riniya, kalle ga na ya sasa, ar na latu. An duwa xurana ŋa nan ti takke ɲan kiina da ke dingira, ke ɲan xaw. Yo, ke ta ga buttanŋa ho be n ta ke ɲa tu. Xa gada ŋundo ɲa ni ba, a ga buttanŋa ba, an da fo wa ɲa ba, a ga kori mungu na yi, a ga buttanŋa ba, an balla maxa saxura ɲa yi ba, a ga buttanŋa ba, an da munda ba, a ga buttanŋa, o nta sabuntu. Kimbiri kita here yan na sabu keto, an ga na sabu keto, a ga na ŋa ho wa ɲaana. Ke ɲa ga torono an na wara. Gella ga na kunga he kundun kundun ɲa ga ni ta. Nan butanŋa kundun kundu pour ar ɲendi tu. An do an coro na masala. An carano. Nan toxo yigo maxa kunda ga butanŋa si henta ga laga. Kella nta dumene de. Wallahu a'la wa a'lam. والسؤال الرابع, ke yani tirindi naxatandi ɲa hay ke. إنها دائما تلبس الحجاب. A ti yaxare yani ya, i ga hijabu ŋutu. Hijabu nan xoti maxa buru, a ɲini ya toujours hijabu kini ya. I kiinana terra ɲa yi. Ke ɲa hagari vacances ŋa. Bon, i ka ke xa fakka ɲani xarle mando talibe a su dinga. Ke ɲa hagari yaxari sasa. Yaxari kiina ga na gi terra. Man nan barada. An nan du gemundi. I do xarle mugu su hay ka ke no ɲa su xarle kitin kita. I ga na parayen toxono i kiina giri terra ŋa. I wa kanna i kiina haqqe. I ga na ti yillo hijabu, i toxon xari, i ga na ti in pare. Xarle mugu do talibu kuna ka ke ya kiyen do wuro, kun xa gi do ɲagaro kudo doro ko siru ku walla. I wa kanna Allah maxa daga, i raga tay. In xa bakkati kan kille, al jawab. Jaabe ŋa ni ho be yan xara ngi tirinde kamma o tuwaaxu nendi, o na tanda زادك الله حرصا على التمسك بالدين. Yelli Allah ga na ho tallan ka ho dan maxa, courage, diina ke nan digitay. Allah ga na ho tallan ka ho dan maxa diinan courage. O fani nga hilani be konno. Ke be kundan ba konno, ke kahini o xatawunu ɲa yeran kunne, Afrique yeran kunne. Xarangundano, xojon kanu. Ka kanu cuwani keta. Xa ke kahino problème xoro ɲa yi. I gondo yaxarun ga ɲaxatini mene. Taliben naxu soro ma xaranmoxo ɲaxun konpenti. Ya salam. Taliben bayi kandi, yaxaren bayi sellandini. Aha, walla hay jimmi, o gara ko nan xasa moxo. Yaxaren na daga baragon paga gelenŋa, taliben danginde, afa liɲindi de. A na baragon gara bane ŋutu. Kena karaba xa suna wutu. A gane ingolla kerna wure, magada du jimindi kattanŋa, a ɲi gumma. An ŋa tu ku hedi golluwa. Taliben na yaxaren taxundi halle motonŋa, a na daga tunji. Fa kullu haja narun ala nar. A ko ke su ni imbe, a ga imbe kamma, masiba, a ga masibo kamma, danger, a ga danger kamma, kasara, a ga kasara kamma. Arno tanga. Wa thalithan, ga sikkandi be konnangan xa bakati solution be, ihtajibi inda al-khuruj ila sahati dar. An ga ni bakka kamera ndor ko xoro, i saxandu kamma. Hari hijabun ku yogonu wadi, hijabun ndor ko yogonu wadi. Kun ɲimme, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ani hijabu ɲa ay, an paten ma wari giya ŋa ay harambaro. Ŋa ni bakkando kunnaro. An ga na ɲi kompen ni keta, an mu ken maxano keta. Yelli borde a ga maxa walla ga ɲa Bamako dan kun masala xa xotowa. An na kullu. An ga na i bakka sellanŋa, an na njallaba timmante lonti. Ku i na wasi an kanŋu kula an xanne ke do, ali hadanu ŋalla. An ga na ɲi kompen noxondi an ni bagandi. Nda ke ya kitan maxa solution yi. Nga diga lagare be konno nduwa, Alla ga na xanuye nji dan dan kina naxa. A do maxa gemme, yaxu ga xanuye gande yaxu be yi. Yaxaren da hammini in pare kinenda. Alla ga na xanuye jido an dan kina naxa, a do yaxalle monco lew, na horomaro tenko lo yaxunun noxondi. Tirindindi karagandi ɲa hay key, masha Allah, wala quwwata illa billah. Wa su'alul khamis, te kesu karagandi ɲa hayere. Tazawwajat rajulan mundu sab'a sinin wa laysa lahuma waladun. A ti yaxi goy goy gelli sino ɲeri lemmen ti maxa. Yaxare kino wa sare France, na xoro France, a ke si wo ke lew a da suko en France. Yaxi goy goy sino ɲeri daga do me France, ma lemme kita, Alla ma lemme kiniya. Hi halle ko sababu nanti i kina ke, a da yaxare go yaxi hillandi. Xa yaxare ke war jaxante ɲani, a ga ɲa yaxini a war jaxante ɲani. Ama ho ho ko ni da ke ɲaxare murunden xibare. I kore ke ya supporter ni i yaxun bagandi. I soron kunda simma xo a ga da yaxarin pillandi ke be mundu. Xo ke ɲa toxen niya. A ti lui, il n'est pas contre de ça. Yaxarin pillandi murunde i ken ta contre. Xo a ga da i raga na ngana mu kay ni tiraye. Na keme golli xoore ɲa, amma sariya, a do na yaxare ke mundu a wari jaxante, ke andi toro, i di yaxun bagandi, alors là, il peut rester pili avec son mari. I ra nta xa toxo do i kina ke batte. I ti na solution mundu yere ya. O gi conseil na xobe. Al jawab, tuna tanda jaabi, in kana al amru kama dhakarti. An ga da ko moxo be gelli kundu a ga ni, si ça était comme ça, si ton mari il a fait exactement comme ça, alors là, il n'est pas bien fait. Ama gollange mundi lew, ce qu'il a fait, c'est interdit dans notre religion. Seren da yaxare yaxini, il est enceinte. Jamhuru ma dunŋe. Sasuwa, noxo kebe ga yaxare ke yi, an kina nda rayi ba, walla man kina ma rayi en tant qu'il est enceinte, o tenkunu a hene manda sare bire. Golle ke ma gemu de, ke yaxu be kundu haga da taxu, nikahum batil, yaxu bononte ɲa. Tuwano yogonu kunti fonday, bada yaxu ke taxu, ji kebe kamma, mani ke lemme kebe gano, lem paramunte ɲani, ji keni ji haramunte ɲa, o maxa daro, o kuma ken gara wotu, o ku tenge jamhurun gara ɲa. Yaxari ngari yaxante, jamais de la vie, o ga yaxun tappa kamma, il faut que an sareya. Anaba. Bon, kadi, il n'est pas bien fait aussi, a ga ma konanda. C'est pas normal que serena yaxarin billandi wutu. A na ni an na kuray, an ta konnan gagu ɲaxarenda, manga lota i dimma be, c'est pas normal. C'est vrai que Alla nta xusana konno depuis avant. Nan dilla yaxare mundunu, ano. O nta ke dabarni. Banta tu manna kita, manta kita. Xa ntanga an jikken ga xoto nanti, masha Allah. Yaxare ke dunga nga xa da me famu. A ko ɲaxen da. C'est pas normal du tout, an na yaxare ka ɲaxen ŋa, ɲaxen na ke mugu soro ɲa, ma muga ɲimme. Ken na yaxaren torono ari. Mbayro hara ga na yi, wari jaxan xibare hetuwa. Hara ga na yaxare ke, même si il n'est pas enceinte. A ga da bari a ma ko nanda, c'est pas normal, c'est pas joli. On a ke ko na mille fois. Annaba. I go gabe gabe moxo ɲa hay ke, i ga ke moxo dabarini, i yogonu, na maxa di gabe gabe gabe, i yogonu. A toxon xadi de, yo, i kanna yaxaru kuwa. I go ke, i ga na kanu yaxaren ŋa keta. Hari ga na nke ga ke contrôler. An ga kanu yaxaren ŋa moxo wo moxo. Ke ra moxu, yaxare ɲaxi ke la moxu. Kusa ɲimme ɲa kara Alla na lihi. Soninkon ti sere ra wa n kitten bippi tugo ɲa yi an tugo. Alla wa n kitten bippi tugo ŋa jogi he sere nda walla. Xa gumbu xexente. Gumbu xexente ŋa saxa, busenu ŋure. Alla wa n kitten bippi ke ŋa sere ga nta walla. Ke ra moxo. An de konna da hane ya mangana dankara ko dimma be. Xa nan kure kure ay. Arba sahna. Wa thaniyan, nga hilani be konno, an kina, il faut an jure baka yaxare ke ya. I ga séparation dabari dans un mois. Yaxare ke na règle ŋari une fois, et en plus, a na tuubi, yaxare ke na tuubi. Walla a da an kina su na tuubi gella gane, an kina noxo gane. Parce que ce qui sont faits, c'est interdit. Il faut une tawba, il faut une tuubu a hina. Ken bire, i na yelle sagene yaxu ke, i na taxu. An na famuwa? Gella ga na i noxo ke heti an kina noxo yi. Hari bi, ay surana bakka yaxare ke ya. Yaxare ke na sare ma ga duguta. I na yille sagene yaxu ke. Xa ken ken di yaxare ke bane yan tubini. Gella ga na an kina daga ma golli bure ke dabari. Wa thalithan, nga sikkandi be konno. Ken tengene katta an ken ɲimme a keta. Nken da ɲamarni, an na ɲaxu mbagandi. Do ke xibare be kunda an pagara ko. Nke maxa ke, c'est pas la peine, an ga dibro su ndabarni. Reste avec ton mari. Dieu est grand. Alla xoore ɲa. Pourquoi ŋa ra ken ko? Hi hana be ŋa ra ken ko. Ke heti fotu be a ga droit na ɲaxu mbagandi tay. Nan da yaxare mundu war jaxe ŋa yaxare ke. Walla da mundu a ma ko nan da. A ma golle ŋi mundu ra ken ko duguta. Xa ma kiɲe yaxu bagande ncabu ŋa de, yaxu bagande ncabu nu ŋa no. Si an ga ndi sasa mon mari, il fait pas la prière. Alors là, mon mari, il vend le drogue. Là, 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 c'est fini. Mon mari, il est à Nginangate. Oui, d'accord. On peut dire, il faut faire le divorce. Mon mari, il m'aime pas. Alors là, pareil aussi. Mon mari, il maltraite. Ani maltraite, nante hinne ni ngani nkata. Ke xara wa ɲaana. Mon mari, tout le temps, a tini ni nkariniya. Lawa tini, oui. A divorce na mari. Mon mari, aha, xa kebe kunda bagara ko, ke ti preuve an ga droit na ɲaxu mbagandi. Wa thaniya. Sabu be ga sigi ŋa ra gata na maxa ɲaxu mbagandi. I gu gabe ɲaana ke dabarini, a sabu ni kanna yaxaru kuwa. Wa thalitha, sabu sikkandi ŋa ta na maxa ɲaxu mbagandi, an na maxa dagandi misi. Ŋa tu ke actuellement sasa kundu an butunte ɲa fa. An ga na ɲaxu ke bagandi, sa an da bagandi ke banda ke ɲaxu. An ga ma yille katta yigo ke sasa. Kan nan na maxa dagandi misi an ga na yilla ke yaxari mbane walla surtout ke ŋa na daga sare. An ni misi ɲa lelle ɲaxare. Nke ga na ɲaŋa. S'il te plaît, s'il te plaît, je t'en prie, calmez-vous, calme-toi. Tu restes avec lui, on verra. Inch'Allah, tu verras. Nke na ko nan. Wa rabi'a. Sabu na ga tanni bin ga tanna ngani an na maxa dunge yaxu ke na mbugu. La tadrina mata tatazawwajina. An ga na ke yaxu bagandi sasa, an ga yaxini haqqati bi antatu. Peut-être tu vas rester longtemps. Ani seren dam mundu. Ken ma ɲa. Yaxare ɲaxu ŋa na bugu na ɲi haban kandi. 6 mois, 1 an, sere ga ma mundu, a ni misiniya. Ho honde yaxare ɲimme kompen baka. Nta to si tu me comprends bien. Comme n gere nta, n lanta an question jaabini en français. N gere nda ti nan dangi question wo jaabi en français. Ambulance warna ŋo tan kompen di. Hakke français bure jaabuda. J'espère que an ke ŋin komparana soninke. Haga ɲa, an xaranta n ke so ke konno, an soninke 100%, n ke xaranta konno, an français 100%, xa an ga na ko français ŋa fahamunu, n xa ga na ko soninke an ŋa fahamunu. Sabu karagandi be, n ga ti an na maxa du ŋa ɲaxu mbagandini, hari sere ga na mundu, an ta tu be gar na mundu, an ta kama moxontu. A ra wa ɲi na n ga na ɲaxu mbagandi, yogo na ra ŋutu si encore pire, ani ke ɲa ga mura ke. Ma famu. Sabu tundi be nga tanna maxa ɲaxu mbagandi. Surtout sa. Surtout kebe kundum pa kon. Kudo maɲo ke maxa daga kontani. Il va être content. An ke ngana ɲaxu mbagandi à cause de ça. Awo an baga da place libéré ya da ko i ga tini céder le passage. Faut pas céder le place pour elle. Non, xa toxono nga. An ga place nga, xa nge na kusan ko lo ko an nan daga. Ça fait 7 ans an do igo nga dome. Na mungu kenga, c'est pas facile. Wallahu a'lam wa a'lam. Ça, c'est mon conseil. Alors là, après, c'est toi-même qui décides. Xa ndiga bugu simmi kamma siri, simmi kamma siri, yigo ngana aga munna, a jonti. Xa ɲille ya wun sagani mo konde. Wa su'alu sadisu, ke si wotu mundi ɲa hayare. Ati a ga yaxare ɲani ya i gori ɲanga. Hôpital ɲa i Faransi ga kanseri ndingira. Wala iyaz billah. Daga no tanga. Sere be no kanseri ngani raga. I kuɲana kunjarana. Yogono kanseri ke gana xoto watte ke xoto adi bita. Dogo turnu kuy menu dankana ko nandi keke mpayi kallen kota mbane ya du. Daga ronga intaxa itey mekkinne, itten taxi maxa raga fo sirono. Yogo daga na koma ɲayi, direct. Dogo turono kuna ko si ɲamari birenu. Nanti ina sahare kiniya. Ken sahare presque ana ko aga kalle ɲa jewandini ada. Ana ko aga kalle ɲa raga nana jewandi ada. Dogo turono kuna ken dabarni, c'est pas nanti ko ils sont méchants, la. Non, kempe, i kumpa ga finna ya kutu. Ina kunca haru kinni kuɲayi, nanti ndaga beriya. Indaga kiniya. Iti ina kenya tirni gella ganani aga daga. Watte be, watunte be, watte ngana xoto aga tampinan, tampinan, tampi aga yangan xatandi aga torandi. Dogo tornu nga tini indaga ittun kiniya, kudo ini yimme kita. Intu. A daga ba ina ken dabari ba gella aga na aga ma daga. I hajun na kenya. I da wa poste ke changer ne, ina daga golli kara bane tanayi, anay noxu tana be ro ke ganta bana. Al jawab. An ka jaabe ngani kebe wonati. An ga golo ɲanga dingira hinnante. An ga golo ɲanga dingira kanunte. A gaba nga be sere be gane golo ɲanga kuri an condo be lanta kawana. An condo be xawnowa. Yelli Allah ga war jaga saha dumanten do tangaye. Arno tanga ku watundambuwa. Cancer nungu harna kummu gantorondi. Andale toron. Awa soro ɲa hammaxa idi ga sikki. Ke Allah sirandi. Idi foronŋutu, analyse ndabari, prise de sang, résultat ngari, idi bo dogo soro ku kunga do, ho, ho, waram porengendi, ina konnanda. Luwa ɲanda kenkiniya. Yaxare go fati sine go. Si dogo soro non ti, a ti maxi watten ko soronda, watte be ganiya. Dogo soro ma ko de. A toxa maxa gundoɲa, sekkere a ma ko. I ga do duwata masinken na maxa ho wari an poren noxo. Dogo soro ken na konno. A ɲa kanseri, diabète nu, diabète nu kun noxo, sasa kun kun ɲaxo, ko hi me. Ku kanseri nu do ku hépatite n cubaru do ku kirti kartanu ko. Ya Rabbana arno tanga. Seren na maxa farati duwa ŋendiya, nanti Allah na sahane ŋanda. Wa fani yanga hillandi be konno. A ga na ni sahare kebe kullu an ga da ko yusabbibu isti'jal al mawti. Ko an ga da ko moxo be a ga de mana njewo kallasu. An da tella na kede. Hara ga ne watunte ke me a ga na munu tugo toro ke. I tampi kadi kari kita. I tampi kadi kari. An da daga. Wala dogotoro ɲaga na ɲamar nan tanna kinai. Bawo an baga ɲa de mandana ɲa yonki bagandendi. Kenda telle. وفي الحديث: من قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة، رواه الجماعة. Nabi jaabi, sere be ga na du kari ti hobe, alqiyama gumbane i na ɲangan katana ti ke ɲa yi. A ga na ni xo an ga da ko moxo be Alla a ga gollira tana kitta nan poste ke changer. A dabari. Walla a ga na Alla a ga kondiri nanti ɲampanke maxanke lanta ke sahare kinni an di nan dan, an di nan da kaba. Marhaba. Ken ga nta i xa poste ke changer. Wa thalithan, ga sikkandi be konno. Dogo turono ku gonga da ko halle moxo i kumpa i ke walla ko hinne ɲa na kamande ma karama i ga hinna ke a ga tambiyan noxondi. Xa xo mi dinante wutunu a raye. Tampiye ke be kundu ke jangirante ga di, a do ke yangan kata, Alla watu nan xotoyi. Xa Alla da hinun xanu kundu. A ra wa ɲaana ke na junubu ɲa xa faren. A ra wa ɲaana na martaba lagana wurugi a da. Xo ku kun na maxa ho kine kuru an je o kalla. Thalithan, an ga sikkandi be konno, barakallahu fik. An ga da digan ciru be ko, an ke so ke joppandira, an ga di laga, ni ngan courage nanti nda bravo, bravo, manti bravo wa ba. Merci beaucoup, merci beaucoup infiniment. A ga nda an da Faransi moye go kono. Nkore ke, an ga ti bori genda français mu kusir. Moi, je ne sais pas fort en français. An ga ti nda nki sunu ku an ga fahmi kittiya, surtout manti hoye ɲa ba. Pédagogie ke be gi maxa, pédagogie. C'est quoi la pédagogie là? Diga moxo ɲani ba walla mani foni, an no de ma ke Faransi moriti. Nga Alla ga rabe konno, inshallah, an da Alla ga nan cire kiɲa Sénégal, mangoro wari dingira tege tamba, awa kille bayna, illi Alla ga na ken kotan ko yoy, jamo do xeeri kam. Wa su'alu sabi'un, kesi o ɲerundi ɲame nan kunne, i go nga na kiɲe awa 70 sine. I yaxinten na i go a kiɲe 70, a wuyun pay 70 sine ya. A ra ndaga tiga xusi. Ya Allahumma keni wa tenya i ba. Ma sere be ga na kiɲe ki sina en pakke. A ra ndaga tiga xusini ya ba. 70 sine. Keni kesi o hana. Kesi o yillandi, i go be moxo nga na ɲi ke ayi, an ŋuyunga 70 sine, Alla ga ndaga hoho da. Yaxarin ponnan xay wa maxa, yaxare ke ra nta muyini, bo Alla nta xa yaxare ke hajun jarana. A ho sire, i go ke a na waranden dabari ba. Nanti sasa ken ke ɲampan maxa, walla ma yaxare ke a ni sasa ken ke. Yampi maxa ne ɲimme kita lanta taxunu keni. Gella gana i go ma ken dabari, yaxare ma ken dabari, yaxare ke gana toxo ke tora kama junubun na koyi. Awalan. An digame ke, an ke siwo ke nga jaabi hana be konno. الظاهر أن هذا مرض. A 90% ke noxo watteya. 70 aremme, ken duru wa gollini. Soron payi 80 sine, i ga lemmun carna, saka ganninko kuku, i kiyenŋa, i kiyen yonkin cahanto, i ke ho maggabo, i gannin kabila maggabo. 70 sine remme, ken duru wa an tiga xusi. A wa ɲini watte ɲani, wallahu a'la wa a'lam. O da Alla ɲaga, Alla gana sahaɲa, an kina da, a do sere be ga xo an kina moxo. Nga hillandi be konno, pour warande ke yaxu ke bakken kara. Karu ko hilli su, ho hora wa konno. I go ke wa konno. Sasa ke, nge ke ɲa hay ke. Nan maxa lemina xu bonondi. Nan maxa n kuma lemmunŋa. Alla kiti kundu ɲamba maxa, lanta yaxuda. Walla masaha, njikkenta sahadi jo, sasa ke ɲamba maxa. I go la konno. Gelli i go nga ma ko yaxare gella konno. Nan sasa ke a ga ɲa kundu, i ke ke yerler la afiya. An bay yan bani maxa hari gan nan xasu ɲa sagananga. Lemina xun nan maxa daga bono. Alla watu, i maxa nun kundu de. Ngere maxa du yaxare ke duna ko wane ni jinan de i go kena. I go kenna ke ko yaxaren da. Mina sa'ab, a xoten ni buru i go nan ke ko yaxaren da. Mani foni i go na ko yaxaren da a xoten gani. Ara wani ni haraga da haraga nta yaxuda. An ga honnu honnu kubenu kinnai. Kulla wa ken kanu yen bakka. Bane illandi ke xibare bangen ni haybe ɲa i gonda. Haybe na li sere ɲi kella wa ɲana ga ɲi menandu hayba ken ka kape ke be kammo. I gonna ko a ko te ɲani de. An ke ɲaxare an xawana ko ane yen nan ke ɲama xanna kan jorolla. Nga sikkandi be konno an ga tige lagane kete ya ku ke ga ma bugu. Yaxare ken da toxo ke tora de a tora a junubun na koyi. Nta to an ga do junubu be. Gella ganani an ga do, xo na toxo taxunu kine ke yaxu ke kundu, an da yaxu kittayi, gella gana an ga do ken toran ɲayi, ken junubun na koyi. Ken junubun da kine ke de. Bawo hari kine ke ga mati da wara. Duruwa nga ken maxa nta ɲampi maxa. Gella ganani an soron gana bara nan ɲaxun bagandi. Ara wa ɲini to junubun jaqiya. Bo ya haga dan toxo tora ken xonti. Ma ken kara. Gella gana an ga do ken kara tora junubu ɲayi. Masket. Gella ganani an ga do xo yaxare be ga dani ke yaxun dambe di kine lanta haqqun kinnai. Aranta xadu yen bakkay, aranta hajun jarna, i bara yaxun baga ɲini ki yaxare ke gana daga jeni kendi, jeni yen junubun na koyi, jeni yen junubun na bane. A na baane ya de. Jeeniyen junubun bakka seren ŋa noxu be, i ga na sere laga na forose nanti ma n jeeni mo dan kari. Ay, ke ken di, a ga na jeeni, junubun nta yi, benu ga da forose, junubun ni ya. Xa nan danga yigo maxa ranta ya xuda, a ma dunŋa ŋalla, an xa koriti sasa ke a ɲampan maxa, ken na ɲa sabu seren daga jeeni, walla yigo, an ga yaxare yo maxa sasa, yaxare ken nta munda, bara maxa yaxun ŋa, masha Allah, wala quwwata illa billahi, an kora walla, an nan daga jeeni boni mande ko, ndi ɲaxen kitte yaxun ŋa, junubu ɲaana ŋa, walla yaxare, bo ke tan kina, a ga sangana, a do wandi yaxaru ɲaga kontaki ŋa, wacce ke sigin xa do, wandi yugun nallo kontaki ŋa, na ɲaxo tambutuge, an bay ken junubu ɲaana ɲimme. Allah ga na tangaya ɲa, wa su'alu thaminu, ke su segundi ɲani ke, a ti wa duwawu murno. I di renmu ŋa tampiyandi buru. I kiina, i da sunan parsema baane. I ga wini xube be, a da xube ke toxi maxa. A bogu, a baɲe daga wuyi duran xubendi. I ke xa di renmun baane ya ŋoyini duran xube. Kuci laate. I fa hinna ken moxo wa. I saga ɲaana, i ga na lahi yaxu, i na daga sagata ken xube. I di ken xa wara. Wo i ga na daga kahinde, diga mise, biranu ma gari saranon ka. I ta ma ken baga. I xar ke ga dugu tana wo jonti mandini. A ya xa ɲinum. Aljawaabu ga hobe kon nan xa da yere jaaben ŋa. نسأل الله لك ولأولادك الفرج القريب واليسر. Yalla ɲaga an da lenmun da, a na newoye ɲa an da lenmun da, jawoye kitte kamma, toora be ga xa kamma, arna bo ga xa kamma. Na ɲaxa jike sura, an cewoye, an cuno kena, haraxa nda sewoye ŋa. An ga lixiye kebe di, arna faraxa nda ŋa ni yuruwaye ŋa, an ga wuye kebe di, arna faraxa maxa soye ŋa. Wasaniya. Ga hillandi be konno. Nke haqiqatan birenu na kawana igu yogonu ŋa. Koydu har yaxarun ga na gaja. I ga nta hinnene i mere mukuwa. Ken ni nke maxa problème xoore ɲa yi. Kero yaxare ga na har digamun putu me, surtout ga na remme ŋa ra ga wunu. Moxo jubo no alew. Wallahi. Parce que an lemme ke ya xibar, an na lemme ke xibara ɲa hayde keto. An lemme ke nta sere sumunda duna immen da immen ni ma baga, a da nke. An ga na ken pay tan, an xawa, an na ndeje, an na kalimi, an tan siwo ke, an tan paratiri kun, lemu ku yogonu haru xoro, kun ta ra wure mutu. Nan di ko andi ma hay gajaŋa. An ga be dogonay, mi ga toxo an payini, bizarama. I na an payini ya, bizaran fayinde, inda munda, xa ga man xa ŋa me. I woti nan tampaga dekkoni xa, exactement man na xa na xa inta. Bon, ken cabu dangani, bon, an ken na yalle mu ŋari di ma ga wini kompeti. An ken na yalle kulle mu ma kana. An na yaxare ki xa ma ka. Xa do Alla na xa. I go ke sabe de demu de. Awa telle de. Astaghfirullah. Na Alla na maxa jew. Bo kine ke illa bango haleluya. A ke ma diga. Yaxare ki xa be ga diga Musa sa maxa, a ma diga me ŋutu i wutira. Bawo a ra nta tonŋono haqilen di nanti kine ke da kompe ke toxo a dire mun maxa. Kundun kundun a ne hoho ma dangi naxa. A na haga da kana ma ka kundun kundun ŋa. Wallahu waliyyu tawfiq. Ga ɲa hoho ke ta, illi Alla ga na maxa de mera xana. Wa su'alu tasu, tirindi kabundi ɲa hayere. A ti kota i go wani, i goli ɲaŋa, sunkaso ke ani kundu, i ga daga na katta gollira, i bakka fajini hana ɲayi. Metro hana ntara de amari, metro hillandi ntara de amari, an ga tu tere hananu ku hohodi eri ɲaani. Metro nci kandi ɲalle, hadamaren mun ga ti kotti, kesi wo ke, yaxare ɲandariti. Hadamaren mun ga ti kotti metro ke, kita, parce que kita ke nge, a ke nge, a wo hoho erin kiɲe. Keta ke hoho go ma kori, metro ke maxi toxo. A wusa ɲaxo i da me lixiya de. Metro ke yugunda ya xaru. Na me mondo, na Mali me na me mondo. I kine ke ɲa tirindi mi su me mono ama ma bono. Alla watu i man daga me kita de. Ko i goro yaxare na ga simmay. Amariya. Xayina do wo geda me mondo bane. Mi su me nga bono walla man da bono. Al jawab. Jaabe nga n xa dan ke tirindinde, an paga di ncami, tirindinde be nga n xawana, an paga di ncami, an ga tamma daga me kita. N paga ɲi tini a yaxaren da jew daga me kita ke hindambe di. Nanti yaxaren do i gollo me di bane. Gelle yigo ndo yaxaren na me mondo. Yigo ɲaana ga banga be a ga na kati wandi yaxaren ŋa ga ɲewu bakki moxon. Yaxaren ke ndo wandi yigo ŋa na ro meri, surtout a ga na gante yigo ke munda. A butte ɲimme an bakka. A butte ɲimme an bakka. Voilà. A ke da ɲimme ga ta manda xa me kita, an bagara ken digaame ke ntoxi noxondi, an maxa toxi noxon xadi xa bo mbaga illa kon. An na fa, bo ken bire ke ta, an da ho torono sumen. Hara ga na yigo ɲa ga na ga da daxamen kita. Ho ga ma buga su, an da ho torono sumen. Har bayin dan jube. Wa faniya. Nda hillandi be konno, kundu wa hay haqqatini yogonu, an ga mamulle, an na xosati, a wa xo yaxaren na watirin na yaxaren maxa, birenu, a yan pasangunta ke, ke be kundu an pa konno kundu sasa. Metro ku ga na fogu, gerewu ga na ɲa, walla hari gerewu ga ma ɲa keta, a ga na ɲa ke si handamme kundu sasa, masha Allah, wala quwwata illa billah, yigo yigo na kata ŋa na ɲi, an na maxa ro ken babuli. Yaxaren ŋa vraiment birenu, birenu i mehe, a ɲi watiri noxondi tout tranquillement, an da n pijabu, an da n jilame ɲiramo, hoho ga da ŋari kanna ŋa, ximan nara ŋa, an do wandi gon darno medi, xanta me buskilitene, xanta me lixini, seren taraga sigitan palle, a ga sembe na ŋa, misurnu ku ke hakka ɲa hay. Ya manu ku yegonu, ku ga ma kori, ho, lemunu ku yegonu, i ga ma kori tulta indi gerewu ŋa. Ku ŋa yegonu ga ma kori, maxa kiɲe, yan xara. An na faamu, ar na tanga ɲa. Wa mani xadi, a ke ɲa xadi mbane, a ti goliɲaŋa président ke palais ɲa ti. Faransi président palais. I goliɲaŋa no ɲa. Kota yego wali ga da feti n kite, ga da tiyu n kini a ga carton. I ri tirindi ku, i ti da ke tiyu, gellangi mundandi wutande ndaga. I ti mani tiyu ni, halala i ti hari ŋijin tiyu ɲa. I di daga, i dagi kini kolo sarnu ŋa kille kedi kahirnu boy kunni i gana, i da kiniya. I gana hari ti ku wutu i di i ga daga. Mi su men bonno a manta bonno. I si na ke xatir. Al jawab. Na ti an dan ke ke si hillandi ga jabe ŋa ho hana be konno. Allah, o sitti ŋa a kiɲi xen banga keta. Nda do hadamaren be nga boyen ŋa de. Ken ko ta nda ken ko na gada, il y a 26 980 personnes. 26 980 hadamaren me. An ga na hay hodu ka hayo. Bo ko taw ko nanti erisu numéro ɲallini. Nga di sittin kiɲi xen banda do ko sere nga boyen ŋa de. Ko sere nji ha kesu go sitti ken. Dogotoronu ŋoni. Mba giri ke xare be, ke so ɲabe ne kunda ga ti golle ŋa, cancer noxo ŋa. Dogotoro ɲa yi ke ŋa. Entreprise gumu ŋoni. Soro woni ga golle ŋa avion noxo. Ambassadeur nu ŋoni. Bawo zeni ya han mo Gambia nu yeli. Gambie ambassadeur Ghana ta ko tenga America town town. Kini ambassadeur ya. An da golle moxon ba. Bon, soro wodi xalay kusuma wasi, sere wo sitti ke daga goriɲaŋa Faransi président mpalen noxondi. An ga tu xaɲe togiyen xempanni jinna kalleɲe, xaɲen xempanni jinna kalleɲe. Gella gana Faransi président ke a toxon xadi, an gana, a gana nganna Faransi mo ku bien, o jonu ku yogonu. An ni transfert katte. Masha Allah, wala quwwata. An ga tu sittin kiɲiren banga geta. Wa thalithan, wa thaniyan, nga hillandi be konnanda. Amma an golla ke magim. An ga da hari ngi ti kutu. Amagem. An ti ne ken ta bonno le. Kamma golli haram paraɲa. Silami ku hindammu, maxan ke tey me ari wura lew, a ɲi tinda, non, c'est bon, merci, ça c'est interdit pour nous. Ils vont comprendre tout de suite, i na faamu tout de suite. Xa ndi ga giri, an di ga giri, ku ŋa nga di wutu. I kunta tu manni i gana. Walla manni kini sere tana. Xumbane, xumbane, silami gana ri, ke ŋa na ti farengi ti, c'est interdit pour nous. I fay jaxal ne ya de. An gen nan xallu ŋutu, an da daga. Ke ken ti c'est interdit. La sama ngiɲiya. Bane hillandi kafirnu ku, kulosarnu, an ga na i demana. I demati hotana, maga yilli demana ti kebe ga harami. Xalisi ga maxa, Allah wa kinni, i ga ni kutte ga na maxa ɲimme ka, i ga nda be ga ni halal, Allah wa kinni. Golla ke ma gabo xa junubun danga an tuwaxu ma ɲayi. An cumen xa honday. Ame tana maxa ame wutu. O duwa xa da arno na xa tanga. Anna o président, anna palen kuɲoda. Wa su'alu li ashiru, ke so tammundi ɲani yere lagare. Ati men ɲa ɲaxare ɲalli sagata, ɲaxare ke me sonkono, anna simba me problème ni. Me ɲangun nanga ben dabana. Me ɲan xalasi janken bannin kiya. I me ɲan ɲaxare ɲani. A yaxi yugo hanayi. Lembane wa dana. A do ken ɲigo bugume. Ma kara, i go kara ke taba. Ma da waraba. A da bugume. A yille xini i go tanani. A do ken ɲigo da tampiloro sino tummi ɲame kamma har lembane a ma kita kenna. Xa ken ɲigo kagu ɲaxari mbane lemmu ŋa maxa. Lemmu ku, a xosa lemmu ku jamba ke yaxare na torono i ga kana gelli kine ke miga Faransi dimma kebe. Wacce kine ke haga boguna Faransi wara, nan daga taxu kara kahi dinda maxa, yaxaru ku fille a fagano i ga me kamma, yaxare kebe lemme ganta maxa, awa torandi, te inne kere mu, i na torno ata, i na xaja hiniya. Bon, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Kahi dinda maxa, moyen da maxa ga ni toujours, i kelli bogu i kine Afrique, kine lanta yillene, i ya fa ke kompe he, golli sahabante he, lemme he, toran xati bogunu, kine mumanda Faransi mumangara lew, na toxi maxa. Ari katti ya toujours a ga tiwi ya umma gandini, a ga nari haqe sunati, Allah wutu, Allah wutu, Allah wutu. Xa kita xibaren ba kini fatamanga, i tina koy modin al jawab. O ga hobe ko leran kun nan ken da jabe wonati kathara Allah min amsaliki. Yelli Allah gana me gabondi me ɲaxarundi me ɲangundi. Me ɲangi haqiqan ni ke, a sere be ga wuna ngana pour, awa korosi am, baga kawa ngam me ɲanga ko ke xabari kawa yaxare ke xay ha. Ke yaxare haga saxa nga kundu. Sere be gana problème kita ga ko inanga. To wadi anna kem maxan ki tumpille ya yelli Allah ganta ga kutundi me di. An dange me me ga ni lenyugu bani, lembani anan maxa. Arna ga suya ga ɲinun curati Allah hormanda barake. Ada kallan. Wa thaniya. Nga hillandi be konno, an me ɲanga ke kina, ma maxa man xore wari a ga bakka. Yaxaru hilli wa maxa Faransi kayi tin da maxa ngen da Faransi wara le taxu kara. Xado Allah naxa, maxa man xore duna da ga ke bakka. He, a ke panni ke. Wa thalithan ga sikkandi be konno, gelli xibaru ngana ni kundu wa yugo ngana ko moxo be, faltattaqillaha darratuha. An me ɲa ɲaxare ke te ni an kan Allah. Amma xire mun ɲamba ke yi, amma xire nda ŋaxun koy ke Allah nda kulemmu. A ken ta tu kuyre mu lagarni koma. An ta tu ma Allah warni ke bane kullemme a gam pasare mu. An ta tu mire mu kumini kiɲandi minti kiɲandi. An ta tu mire mu kuna uyu kita walla minta uyu kita. Sirin baga wasiya gare nan di lemmen ta maga lemmen na ɲama. Gemi lemme ke be ga nge maga anyi men na kinandu. Ana kan Allah de, fa inna Allah kana aliyan kabira. Allah ɲa tunka wuruginde, a na tunka xore. Nga daga tandi be konno, kibaru ngana i ga kundu, an me ɲa ɲaxare ke, a daga ni ya humbagan. An gana hatini seren xara ngani Allah wutu. Ana Allah wutu ho a kamma de. Dire no di go ke, ken da Faransi mu mando xa maxa. Aran darni. Sans papier ɲani. A buri Faransi di xahi, a daga hilli toxono. Ani ho honde i go ɲonginunga. Maxa kinana ke ke me wari njare. Seren da burini Faransi, d'accord, kella wa ɲana. An tabbi kayitin xibari an bitti an na Faransi wara an na goliɲa karaga. Xanya kumpilli suwa maxa doro an na buridi kamuma. Nan bugu Faransi ma kayiti gida. Yaxare ke gana ti yaxun bagandini. Fotu sundai. Maxa kale. Nan da maxa yaxu ke bagandi awara. A ga bagandi nani yaxun bagandi. Arawa ɲana ana yigo tana kita. Ado kenna bireme kama tampille sino tumbe anga yigo maxa. Amma lamme kita. Ande nelle mun xawa kama nan toro nan loxo, xoro maxa ɲa, xoro jabari, xoro na sappe ɲongon to xay, ku ya gonda texe ŋuyiniya. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.